Ok, alò, nou avè éfektivman Man Gaspard ki ban nou enprésyon a'y a sòti a misié Philippot osi ki té la, é ki ban nou dé ti mo asi sa. Alò, rèbonjou Man Gaspard, nou vwè talè-la ou palé ba misié Philippot, 462. Alò, ki enprésyon déja jòdi-la kè ou ka vwè kè sé plantè-la la, é dè avansé-la kè ou ka vwè la la? Alò, jòdla, LCDM, nou désidé mobilizé nou akoté a kolèktif a lé plantè, paskè nou rann nou kont kè sa ki pasé sanmdi-la, sé té an vèsyon filmé kè souvan yo ka sèvi nou, yo ka di'w konsa kè yo drésé latab, é yo konn vin montré nou mi pla-la yo ka sèvi nou anlè tab-la. Jòdla, nou désidé dè di yo kè nou las èvè sé konpòtman-lasa, nou las èvè sé konpòtman-lasa, nou las èvè sé atitid-lasa. Paskè an ka raplé kè kolèktif-la, sé yo ki té a linisyativ dè rasanblé sé sendika-la, tout sé sendika-la, le 16 out 2022. É lè sa fèt, tout sé sendika-la té byen kontan paskè yo tout, yonn té ka gadé lòt an chyen fayans, yo pa té kapab dè rasanblé yo pou yo té ni an réinyon, an kowòdinasyon. É sé kolèktif-la ki pèmèt sa. Alò, lè apré, an ka suiv a distans sa ki ka pasé, an ka rann mwen kont kè apré an ka tann kè manm a kolèktif-la, sa yo mandé pa validé. Alò, an ka di, mé ni an pwoblèm. É sé pou sa kè jòdla, la, LCDM nou di non, nou pé pa lésé dé kolèktif ki ja goumé, ki ka trimé pou lé plantè, mé ki ka trimé osi pou lagrikilti, ki ka trimé osi pou moun ki ka planté, moun ki touléjou men a yo an tè-lamin, ki touléjou yo ka èvré pou dévlopman é pou fonksyònman a filyè-la. Ou pé pa ka fè filyè-la fonksyoné, é kè lè ou gadé, ou ka twouvé'w an men douvan, an men dèyè, ou ni dépans, ou ni chaj, ou ni anplwayé, ou ni fanmi a'w a nouri, é finalman, rékòt ka pasé, biten ka pasé, anyen pa fèt. É pwoblèm-la ki ka fèt la, sé kè sé lobi-la ki ka ègzèsé, ki ni la métriz dè fonksyònman a sèten biten an Gwadloup, kè la fò nou bay an kout fren détèminé adan'y. Paskè ou pé pa di mwen kè lè ou vwè ni dé zantrépriz ki ka ni dé zègzonérasyon fiskal, ou ka pran Bernard Hayot 50 milyon d'ègzonérasyon fiskal, alò kè ou ni plizyè milyé piti antrépriz kè zòt pa ba yo anyen. Ou ka ba Khoury é Vial Collé an avyon gratui a 100 milyon d'éwo, alò kè anlo dòt antrépriz ou pa ba yo anyen. Alò la, nou ka mandé, sa sé moun-la ka mandé 150 éwo, 150 éwo, wi, mé a pa 150 éwo fiktif, sé 150 éwo ki ni réyalité a chaj é réyalité a travay é réyalité a syè a nèg é Zendyen ki ka travay asi sé filyè-lasa pou yo fè fanmi a yo viv. Alò donk, Léta ka pran lajan pou ba an pati, é la moun ka travay, rivé moun toujou vin ké mandé, ké mandé, ké mandé. Négosyasyon té dwèt fèt dépi lontan, en. A pa lé plantè ki la ki fè négosyasyon pa fèt. Ja ni lontan négosyasyon té pou fèt. Yo pa fè'y, yo lésé trennen, yo lésé sa pouri, pou kè yo té di konsa, kè, konprann dè di moun té abandoné, nou pa té ké rézisté. É lè yo vwè moun ka rézisté, la, alè, yo mété yo doubout, yo fè an sòt a fè ti simagré-la yo fè la, é yo fè sanblan dè biten. Mé nou ka di yo kè fò zòt ay pi lwen. É fò pa nou ni la toujou ka ké mandé, ké mandé, mété men an nou douvan a zòt. Une fois pour toutes, zòt ka sizé alantou a tab-la. Monsieur Losbar, président du conseil départemental, Monsieur Chalus, président du conseil régional, monsieur, tous les présidents de SICA, an vwè misié Mounier té sizé la osi, tous les présidents de SICA, tout sa ki biten, fò zòt rèvini sizé. É monsieur Xavier Lefort, le préfet de la Guadeloupe, pa voyé réprézantan, pa voyé moun. Ou té sizé sanmdi o konsèy dépatmantal, fò'w vin osi sizé, menm si négosyasyon-la fèt tout lannuit, mé nou la, nou ka atann zòt pou vini. Si ou ka twouvé ni twòp anboutèyaj, fè an élikoptè mennen'w, mé nou ka atann zòt pou zòt vini, fò zòt vini négosyé èvè lé plantè, paskè jòdla, nou ka di, LCDM an fòs, nou la èvè yo, pon anyen pé ni rantré, ni sòti an lizin-la. Tout est dit. Alò, madam Gaspard du LCDM, éfektivman, a konfirmé ke jòdi-la, ayen pa ka antré, ayen pa ka sòti an lizin-la, tan ke yo pa ni on réinion, jistèman, avè LCD, avè misié Losbar é misié Chalus, ke yo mandé, éfektivman, yo voyé kourié ba yo, ki dépi plis de 1 mwa, yo poko ni pon répons a sé kourié-lasa. É sé régrétan a dir, en, paske an pa sav si sé an spésialité a la Gwadloup ou si sé an spésialité au corps administratif du conseil départemental, du conseil régional et de certaines autres collectivités, lè yo voyé kourié ba zòt, zòt ka lésé'y san suit. Lè yo voyé kourié ba zòt, zòt ka lésé'y san suit. Mé an ka enfòmé zòt, lè zòt rété 2 mwa san réponn an kourié, sa vé di ke sa ki adan'y la, kontni a'y, sé ke ou ka validé'y, oké? Alò, a pati de mentnan, fè atansyon lè yo voyé kourié ba zòt. Lè zòt ké pa réponn a sé kourié-la, nou ké pran akt ke sa ke nou voyé adan'y ba zòt, sé ke zòt dakò èvè'y. Mé kòm zòt pa réponn, kòm zòt pa ka réyaji, zòt ka konprann toujou, zòt ké fè konsidiré, zòt ka fè lè mò, zòt ka kaché, zòt ka fè dèyè kaz. Mé la, jòdla, nou pa ka atann ke zòt rété ka fè du, comment on appelle ça, du voyeurisme. Sa nou vlé, nou vlé ke zòt vini sizé, zòt vin sizé. Lè pou zòt, nou voté ba zòt, zòt pa pè nou. Zòt pa pè nou pou lè nou ka voté ba zòt. Alò, lè zòt ka négosié èvè nou, pa voyé panten négosié èvè nou. Vini zòt menm sizé la pou négosié èvè nou. Nou vé Losbar sizé la, nou vé Chalus sizé la, nou vé préfé-la sizé la, nou vé pa dé pòtè dé kilòt sizé la. Nou vé dé moun, zòt sé dé nonm, yo mété zòt la pou zòt vot, pou zòt fè aksyon ba nou. Fò zòt vini sizé la, fò pa zòt pè sé agrikiltè-la, fò pa zòt pè sé plantè-la, fò pa zòt pè lé travayè. Fò zòt vini sizé douvan nou, é fò zòt sizé pou zòt palé é sinyé sa ki ni a sinyé, paske nou las soufè. Pé pa lésé an pèp ka soufè konsa. Nou ni mau. Alò, madam Gaspard, an ka vwè, dèyè do'w, a on ventèn de mèt, ou ni misié Philippot, ki jéran éfektivman établisman-la, mé i tounen gadé épi kouté'w palé, pa paske i ka konprann kréyòl, mé antouka, i tounen épi gadé'w, sa vé di ke ou pòté atansyon a'y kanmenm. Misié Philippot, an ka pansé ke misié Philippot, kèlkepa, sé an ègzékitan de Léta fransé, kèlkepa. Donk, i twouvé'y pri adan toubiyon, mé an ka pansé ke sé an moun ki, menm si i adan le système, i ka rann yo kont, i ka rann li kont ke i pri adan an toubiyon. É toubiyon-lasa, si i vé sòti adan'y, si i ka di métié a'y sé de travay dans la filière canne, la filière canne ne peut se faire sans nous. Dakò? Donk, si ou vé travay dans la filière canne é ou vé dévlopé la filière canne an Gwadloup, fò ou fè èvè sa ki ka pèmèt filiè-la fonksyoné. É an ka di sa, é an ka toujou di sa, lé Gwadloupéyen, nou janti. Lé Gwadloupéyen, nou sé an pèp ki kalm. Mé nou ni an révòlt ki andidan an nou. Fò pa yo jen chèché a révéyé révòlt-lasa. Je le dis et je le répète, ne réveillez pas les lions qui dorment. Ne réveillez pas les lions qui dorment. Paske nou janti, nou kalm, mé nou kapab de fè dé biten ke zòt pé pa baré, zòt pé pa menm imajiné. Alò, arété, kriyé nou, nou la, nou ka atann, ban nou lè-la, ban nou lié-la, é nou ka négosié. Menm si nou rété tout lannuit, sa pa fè nou pè. Alò, madam Gaspard, èske jistèman, pétèt ke fò pa, kòm sé sirtou le département, la région et le préfet ki pé pran la désizion, èske ou pa pansé ke pétèt plito vo mié ke sé kolèktif-la twouvé yo owa sé dirijan-lasa plito ke isidan? An pa bien konprann kèsyon-an. Alò, kòm jòdi-la, nou ka vwè rasanblé éfektivman près de 50 %, près de la moitié des planteurs ki la, mé douvan lizin Gardel ki yo menm yo ka di konsa ke yo sé dé ègzékitan, yo pa savé, é sé sirtou le département et la région ke yo bizwen ki fè rèsèvwa yo pou an réinion avèk jistèman le préfet. Èske ou pa pansé plito ke fò yo dirijé yo vè lantré de sé établisman-lasa? Alò, lé plantè pa ni a dirijé yo vè lantré a pon koté. Sé isidan sa ka fèt, sé isidan moun ka vin négosié. Ni sifizaman sal, ni sifizaman lié pou moun pé sizé, pou yo négosié. É rankont-la fèt èvè diféran patnè ki sinyé konvansyon-la, yo fè'y san lé plantè. Dakò? Jòdla, anfen, té ni réprézantan a yo, mé yo pa défann yo sifizaman an jan a yo. Labaz pa dakò èvè sa ki négosié la. Donk, jòdla, fò kè dé réprézantan pli détèminé dè labaz patisipé a rankont séyans dè travay-lasa, é kè séyans dè travay-la fèt èvè tout lé patnè ki sinyé, plis lé détèminan dé plantè. Vwala. Byen mèsi, byen mèsi, Madanm Gaspard du LCDM. Nou ni an gran nonm ki akoté nou, nou ka